'S e sgeulachd ghoirid, ghoirid dha-rìribh a th' ann An Duine Dubh le Iain Mac a' Ghobhainn, ach sgeulachd a tha cho fada 's a dh'fheumas a bhith, tha rudan ann a tha cho inntinneach. Ann an dòigh 's e sgeulachd a th' ann a bhuineas do dh'àm eile, oir tha boireannach anns a' bhaile, tha i a' leigeil am fear a seo a-steach dhan an taigh aice. 'S e sin rud nach fhaic thu cho tric ri sin anns an latha an-diugh. Agus cuideachd chan eil thu a' faicinn cho tric ri sin a-nis daoine a' falbh bho taigh gu taigh le màileid anns an dòigh sin. Ach ged a tha sgeulachd a' faireachdainn coltach ris gu bheil e a' buntainn ri àm eile, tha na cuspairean a th' ann a' buntainn ris an latha an-diugh fhèin. Tha aonarannas ann, 's e sin an rud a th' aig cridhe na sgeòil. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil aon sentence ann a tha ag innse cò mu dheidhinn a tha an sgeulachd a tha seo, agus 's e sin dà shaoghal a' coinneachadh ri chèile anns an dorchadas. Sin dà shaoghal a' coinneachadh ri chèile anns an dorchadas, agus tha sin cho cumhachdach. Agus an adhbhar a tha am boireannach 's dòcha a' leigeil am fear a seo a-steach, tha i aonranach ach tha i a' faicinn rudeigin anns an duine dubh a tha seo a tha ceangal rithe fhèin, agus tha i a' faicinn gu bheil esan na choigreach cuideachd, agus sin mar a tha ise a' faireachdainn. Agus rud a bha inntinneach dhòmhsa, tha mi a' smaoineachadh, 's e chan eil tòrr de dh'fhacail eadar an dithis a tha seo. Tha sinn dìreach a' cluinntinn esan ag ràdh rudan mar jumpers, gowns, stockings, rudan dhen t-seòrsa sin, agus tha e dìreach ag innse dhi dè th' aige anns a' mhàileid. Ach fhathast, dhithis a tha seo ma tha e a' cur an ùine seachad dhi, 's e fhèin ag ràdh sin, dìreach a bhith a' coimhead ris na rudan, tha sin a' cur an ùine seachad dhi. Agus rud a tha inntinneach, chan eil iad a' tuigsinn a chèile gu ìre mhòr. Tha esan, tha iongnadh air gu bheil ise a' dèanamh gàire, 's chan eil fhios aige, 's e cò mu dheidhinn a tha i a' dèanamh gàire. Agus ise, chan eil ise a' tuigsinn dè, tha leabhar aige, chan eil i a' tuigsinn dè tha sin, chan eil i a' tuigsinn a bharrachd, 's e cò mu dheidhinn a tha e a' bruidhinn 's rudan. Ach tha ceangal fhathast eadar an dithis sin, ged nach eil mòran de dh'fhacail eatarra. Agus cuideachd, tha i a' cuimhneachadh a h-uile trip a tha esan a' toirt a-mach rudeigin às a' mhàileid seo, tha sin a' toirt cuimhneachan a-steach oirrese mu dheidhinn na h-òige. Agus tha sin gu math inntinneach agus tha an cànan a tha Mac a' Ghobhainn a' cleachdadh an seo, tha e gu math snog, agus tha na sentences aige uaireannan, 's e gu math goirid, ach feadhainn a tha a' toirt buaidh mhòr ort cuideachd, nuair a thug i dha deoch agus tha Mac a' Ghobhainn a' sgrìobhadh, "Dh'òl e mar a dh'òlas lite bainne." Agus tha sin cho snog, tha an dealbh a tha sin dìreach cho cumhachdach mu dheidhinn dè tha a' dol eadar an dithis seo. Ach 's e aonrannas a th' aig cridhe na sgeòil seo, agus tha mi a' smaoineachadh ged a tha e goirid, tha e gu math, gu math cumhachdach. Tha, cuideachd, tha iad cho diofraichte an dithis seo, ged a tha an dithis aca aonranach, 's ann ann an dòighean gu math diofraichte. Tha esan, 's ann à dùthaich eile a tha e, chan eil e ag iarraidh a bhith seo. Tha e ag iarraidh dìreach airgead gu leòr a shàbhaladh agus faighinn air ais dhan an dùthaich aige fhèin, agus sin rud a tha a' tachairt cho tric san latha againn an-diugh. 'S e sin sgeulachd a dh'aithnicheas a' mhòr-chuid. Ach mar a tha esan leis an t-saoghal aigesan, tha esan cho trang a' falbh nan sràidean agus a' dèanamh rudan fad na h-ùine, cuideachd nach eil gu leòr uairean a thìde aige san latha, tha esan dìreach ag iarraidh craic agus an uair sin a' faighinn air ais chun an dùthaich aige fhèin. Ise, tha ise cho diofraichte, tha ise a' suidhe am broinn an taigh, 's chan eil càil aice ri dhèanamh, tha i dìreach an sin le na cuimhneachain a th' aice fhèin. Agus tha e gu math brònach dìreach a bhith a' smaoineachadh air an dithis sin, a tha aonranach ach ann an dòighean gu math, gu math diofraichte.